Ou te fiafia lava Samoa e le atunuu pele. E toe ofo alofa ma ou faatalofa atu. Ia aua foi le sila maimoa ia ma lau tapuaiga faafogafoga i le ta polokalame faifaipea o Papalii lenei le tamapaua ae le polago. Ioe. Se ua faamalo le folau manuia Samoa. Malo le pale. Malo le tauatai. Malo le saili malo. Faafetai i lau tapuaiga. Lenei taeao ligalua Samoa e lou atunuu pele, o lenei ua taunuu le ta faigamalaga, le folauga ma le taasaga. Ia, le aso 4 lenei o Mati, 2023, o le aso Toonai lenei ia te au i totonu o Aotearoa, ae a le tapuaiga i fanua. Malo le folau manuia, foi le viiga o le Atua o Sapaota ua faaiuina feau ma galuega sa fitaituga ai ia le paia potopoto o lo ta atunuu, a, aua lava le sailiga manuia. Malo le galulue, malo le saili malo, ia aua lava le Atua ma Lona finagalo, ae a le atinaeina o ta aiga, le tausiga o nai alo ma fanau, ia aemaise o le auaunaga ma le ta tautuaga i le tapuaiga a nai tuaa sinasina ma matua o lo o latou po pea le fala ma ula le iula i totonu o maota ma laoa. A o tua atu o ia sailiga malo i feau ma galuega ma tiute ua totofi ai oe e le Atua aemaise o le faatauvaa o Papalii, e ao lava ona togi ai so ta sao ia Manuao. Togi se ta maa, ia ua lava le atinaeina o le ta atunuu ma le faigamalo o le tofi o oe ma Papalii le tamapaua ae le polago mai le Atua o Sapaota, o Samoa le atunuu e pele i o ta loto. Ioe. Nei taeao liugalua Samoa e, ia, o le faaiuga foi lenei o feau ma galuega o lenei vaiaso sa, ia, ua lava le tatou folauga ma le tatou sailiga malo e pei ona agai ai le paia potopoto o le ta atunuu ua le gata i fanua, ia, a o fafo mai o Samoa i so o se matavao, so o se itu o le lalolagi, lele ua nopiai ai ma aitaumalele ai, saili malo ai le paia ma le mamalu o Samoa lona lua. Ofa alofa ma ou faatalofa atu. Afifio maia. Susu maia ma tala mai aao. E le paia potopoto o oe Samoa i Maota nei. Ua maea tapena le Maota. Le alofa aua lava le saofaiga a oe ma le tamapaua ae le polago, toso le tafala. Ioe. Se i molitai atu se sailiga, se napia, o se oso. Ia o tulaga e pei ona i ai lenei vaiaso sa, ia, i mea sa tutupu ua tutupu, mea o le a faapena ona tutupu Samoa i le lumanai i le ta savaliga ma le ta asaga. Ua e tagai ane i tulaga e pei ona i ai le autū o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago. Le auga o aute o manatu ma le tuufaatasiga o tulaga e pei ona i ai lenei vaiaso sa i ta feiloaiga Samoa ua ou manatu ai, a avea le taeao liugalua lenei i lona aoaotelega e molitai atu ai se faatauvaa o la outou auauna, ia aua lava le tapuai faafogafoga a Samoa. Fai mai le autū o le lauga a Papalii i Tamapaua ae le polago. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Fast. Hunt or be hunted. Tuu le puanifo. Tuu le puanifo e lamu aa o laau. Agai i luma le savaliga. Aua ne i pei outou ma i tatou uma, a, o le a toalua o Lota, na liu tupua masima ina ua tepa i tua. O le auga lena o aute ma le autū o le lauga a Papalii i le Tamapoua ae le polago Samoa e ua ou manatu ai e taaofa'i ai le aotelega o mea sa tutupu i lenei vaiaso sa ia i le soifua folau o oe le atunuu pele, ia aemaise foi o le taumulimuli o le ta polokalame i upu fai o le Malo ma lagona ma manatu o ta taitai aemaise mea ua tutupu Samoa le atunuu pele. Ioe. O le a oo i ai le aotelega o se manatu faatauvaa, o se tuumumusu o pulotu ia Papalii i le auga o aute ma le autū o le lauga mulimuli mai. Samoa ma lau tapuai faafogafoga. Ua alu lenei vaiaso sa o tatou pipisa. Ua e faafofoga ua ou faalogo. Ua e silasila ua ou matamata i tulaga e pei ona i ai finagalo faaalia, aemaise o lagona ma manatu tusitusia. I le avatū ma le aumai, aemaise lava Samoa e ma lau tapuai faafogafoga le mataupu i le EPC a le ta atunuu. Ioe. Ua toe papa'i i ai se lagona o le faatauvaa o Papalii i le Tamapoua ae le polago o Samoa. A. E matautia tulaga e pei ona manatu ai le Komiti Faafoe o le EPC ma le latou faatonuga malosi na tuuina atu i le tausala o lo o faapena ona ia te ia le pulega o lo o ia uuina le Tulafono o le Regulator. Na o latou manaomia ai se tusi e faatoese mai ai le Tulafono ia i latou. E ofo le loto ma le mafaufau Samoa e. Po o fea e omai ai nei tagata mo latou lagona. Ua manino le faamalamalamaga i lana Afioga i le Minisita o Galuega Tetele o le ta atunuu i le mataupu lenei. Tulaga sa faapena ona ia matautuina aemaise o le anoanoai o fekelosiaina i totonu lava o le malosi faaeletise o le ta atunuu, na o mea gau i luga o le isi gau. Ioe. Ai tua atu o lea finagalo faaalia o lana Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, na faamanino ai i lau tapuai faafogafoga ma le faalogo o Papalii i le Tamapaua ae le Polau. Tulaga sa faapena ona faagaoioiina ai e i latou ua i ai le Pulega o le EPC aemaise foi o le Komiti Faafoe i le Taitaifono ma i latou na totofi e tulai mai latou te putiputiina taumafai i tulaga uma ina ia i ai le manuia o Samoa. Ae le gata i lea, ia maua e Samoa se eletise taugofie. Ma ia fesootaiga uma Samoa i le maitau o le ta polokalame, a, no latou le logoina ai le pule faatonu o lo o i ai le Tulafono malosi, o lo o latou uia, lea o lo o tagolima, teumalu e lana Afioga i le tausala ua tofia ma filifilia e tulai mai i Matagio, aua lava le faafoefoeina o mataupu tetele i totonu o le ta atunuu i so o se Matagaluega a le ta Malo. Ua tusi atu i ai le taitai komiti, ioe, le Taitaifono, e suafa ia Afia Ai. Ioe, ka malo mai le pa. Faatoese mai. E ao ona faatoese mai le Tulafono ia latou. Se ou te ofo po o fea o mai ma nei mea. E a le Tulafono e taumafai mai ina ia savavali tagata uma i le Tulafono? Faafoe galuega uma a le ta atunuu i lalo o le Tulafono, ma so o se gaoioiga lava ma tulaga e pei ona tulai mai ai ia le faigamalo ua e filifilia Samoa i le taitaiga i lana Afioga i le Tamaitai Palemia, Fiame Naomi Mataafa ma lona auvaa, ia savavali i ala o le Tulafono. O le fesili tele i le mataupu lenei, o ai lava o lo o tu mai tua? O ai lava o lo o tu mai tua o i latou nei ma lo latou faasiliaupule ma lo latou lē taliaina ua oo lava i le faatonuga a le Kapeneta? Le faatonuga ua maea i ai, ua tasi i ai le tofa, le moe ma le faautautaga a le Kapeneta mamalu o le ta atunuu, faapau le eletise i le 20%. Ia i ai le faamama avega iā Samoa potopoto. Ae sa'i, tetee. Ia, sa'i ma tetee. Samoa ma lau tapuai faafogafoga. E malie le mataupu mo ona tua patatua o le a oo i ai i le tuumumusu o Pulotu. O le uiga lea o le autu o le lauga a Papalii i le Tamapaua ae le Polako. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tuu le puanifo e lalamu i aa o laau. Na ou nofo ma lou faanoanoa. Na ou faalogologo pea ma ou matau pea ma tā pea tulaga i nisi o faatalanoaga mai Petesa e talanoa i ai le ua tofia e avea ma Peresetene o le Vaega Faaupufai fai mai latou te puipuia le aiatatau o tagata ma le Failautusi o le Vaega Faaupufai le Afioga i le Gafatasi ia Fuimaono Samuelu a ae a le fetalaiga ia Lealailepule Rimoni. O le faipule o Faleata le 3 ua kiki fafo ma le Palemene o Samoa ona o le le mafaufau. Tulou lau faafogafoga Samoa. Ai la upu sa la talanoa ai i lena vaiaso sa na se i mavae atu nei i le faalogologo o Papalii i le Tamapaua ae le Polago. Na ou lagona ai le faanoanoa ae misi le gao i le alofa. E agai atu i lana afioga i le Sui Palemia o le tatou, le afioga i le Saoalii ia Tuala Tevaga Iosefo Ponifasio. Fai mai le faafesili a le Gafatasi po o le afioga ia Fuimono, o le Peresetene o le HLPP i tofiga a Tuilaepa ua totofi ai i latou ua le o toe i totonu o le Maota Fono o Samoa i le taimi lenei. E matau atu Lealailepule i tulaga e pei ona i ai le matautia, ia, o le Afioga i le alii Minisita, aua e foliga o ia e ona le lafo ua mafua ai ona tutuli oulua i tua. Ae o le ulupo'o. Fai mai le tali a Lealailepule Rimoni Samoa e ma lau tapuai faafogafoga. Ioe. Tasi lava le ulupo'o i totonu o Samoa ma le ulupo'o i totonu o le Maota Fono o Samoa na o Lealailepule Rimoni. Ae o le Minisita e pei ona e taua, o le ulupolo. O le ulupolo. Ova le le mafaufau. ova le faamaualuga. Ova le tautala itiiti. Le migao ma le faaupuga ua ia faaleoina ai le Afioga i le Sui Palemia o le ta atunuu, le Afioga i le Saoalii ia Tuala, Ulu Polo. O le upu tautino Samoa, afai i le faafogafoga a le afioaga, le nuu ma le itumalo, talofa e i le tapuaiga. Ae ua ou talanoa i le tulaga lea leaga o au o le Samoa. O la outou faaea ma le tatou faaeaea, o le Afioga i le Saoalii, o ia o le Sui Palemia o le tatou, o le Minisita o Tupe Maua o le tatou, le Afioga ia Tuala. Ua faaleo e lenei tagata ma faaigoaina o le ulu polo. Lealailepule Rimoni. Ua manino Samoa. Ua faafofoga Samoa mo matou faalogologo i ou lagona ma upu e te tautala ai. Aua ne i galo ia te oe le va tapuia ma le va nonofo ma le puipuiga a tulatoa i tupu ma tamalii o nuu ma afioaga. Aua lava ne i galo ia te oe. Aua ne i galo ia te oe Limoni Aiafi. O so o se itumalo, so o se nuu ma so o se afioaga ua o latou faaea i se tupu ma se tamalii o se ua tofia ma avea ua le gata ua faasuafaina o le tama o le itumalo, o sao o aiga. Aua ne i galo ia te oe, e sasa laau le itupa o tina i le ala, pe a oo ina faafio mai se sao o se aiga. Aua foi ne i galo ia te oe le Lealailepule Rimoni. O so o se mea e finagalo i ai se sao o se aiga, e le solomuli i le aumaga. Aua ne i galo ia te oe. E ao ona e faatoese. E le gata ia e faatoese i le faafogafogaaga a Samoa potopoto, tapuaiga i fanua, ma so o se tafa o le lalolagi i au lafoga ua e faia, ma le igoa ua e faasuafaina ai Lana Afioga i le Sui Palemia o le tatou atunuu, le Afioga i le Saoalii ia Tuala, ae ao ona e faatoese le Afioga i le Sui Palemia. O le upu tuusao a le ta polokalame Samoa e lelei ona e faatoese o maua avanoa. Ae o upu ma ou lagona ua e tautala ai, ua leai se manogi. Aua ne i galo ia te oe. Ua leai se manogi. Ua manu leaga tulou lau faafogafogaaga Samoa i le atunuu pele. Faatoese. Manu o maua le avanoa. O lo o tau tata'i pea le ta polokalame Samoa i mataupu, aua lau tapua'i faafofoga ma le auga o aute ma le autū o le lauga Papali'i le Tamapoua ae le Polau. Fast, hunt or be hunted. Tuu le puaa i vao po o le puaa nifo e lalamu aa o laau. Na ou tapisa ma ou faailoa lau tapua'i faafogafoga Samoa e, le atunuu pele i tulaga o lenei vaiaso sa, ia aemaise foi o le vaiaso sa na se i mavae atu nei i tulaga ina ua maea ai le faiga filifiliga a Vaimauga le 3. Na outou faafofoga ua tuusao se lagona o le polokalame Se faatauvaa o Papalii i le Tamapoua ae le Polago agai atu i le fetalaiga ia Samau Timani. O le sa momoe i lalo o le fua a le HRPP ona o le tauanau. Ua manino tulaga e pei ona taumafai ai pea Lealailepule Rimoni i lana tuumumusu i lea foi tamalii ina ia faapena ona molitai le Afioga ia Lautimuia i le Faamasinoga. E matautia mea o lo o taumafai ai tagata Samoa. E le fou ia tulaga e pei ona taumafai ai i latou nei i auala ma so o se magaala Samoa e latou te tosoina ai lalo e taumafai pea o le ta faigamalo ua e filifilia i so o se itu e manuia ai Samoa. Ae ua ou manatu e ao foi ona toe molitai se faatauvaa o Papalii i le Tamapaua ae le Polago, ae molimau oe Samoa le atunuu e pele i le faatauvaa o la outou auauna. Lau Afioga Samoa, aua ne i galo ia te oe le upu o Papalii i le Tamapaua ae le Polago. Ua e tietie i le tua o le taika. Aua lava ne i galo i lau Afioga le tulaga lena. Ua e tietie i le papatua o le taika. Aua e te oso i lalo. Aua lava ne i ia te oe i le taimi lenei ona e oso ese mai le taika ua e tietie ai. Mafua i se a? O le taimi lava e te oso ese ai, e lamu oe e le taika, tulou lau faafogafoga Samoa. E ai oe e le taika. Na manino lelei le tapuai faafogafoga a Samoa sa mau. I lou finagalo tuusao ma tulaga a o lumanai ai, le faiga filifiliga ma le faiga palota laitiiti a lo outou itumalo Vaimauga le tou. O fea lava o le agai i ai le filifiliga a le itumalo, o le finagalo lena o le Atua, ave i ai le faamua. O le polokiki, e le faigofie. Ioe. E, e alu ese lou tamaoaiga. E sola le oa sa e teumau, ua ai e mogamoga. E alu le tino. E mamafa mea uma i le mafaufau. O aga ia o le polokiki a Samoa. E sola lou tamaoaiga. E ai e mogamoga tupe sa e teuina. E oo lava i le soifuaga ma le soifua folau, a e ma'i ai le tino, le loto ma le mafaufau. E le faigofie. E le faigofie. Amuia oe sa mau, na toa lou loto, na sii lou aao e te momoe i lalo o le fua a le HRPP ina ua malosi le tauanau. Tauanau ai, Lealailepule Rimoni ma le Vaega. Ae o le upu tautino o le ta polokalame i lau Afioga, e le o se tauanau lelei no latou faia. E le o se tauanau lelei. O latou taumafai e tuu oe i le lua. O le upu tautino lena a le ta polokalame. Lea la ua matau atu le polokalame aemaise foi o lagona fefaliai. Ae a le finagalo o le Taitai o le HRPP, Sailele Malielegaoi ma le Failautusi ina ia molitai le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ua tulai mai Matagiolo totofi e lo outou itumalo, avea ma faipule. Ua manino tulaga Samoa e ma lau tapuai faafogafoga. Le finagalo tuusao a lana Afioga i le Komesina o Faiga Palota a le ta atunuu i le latou taumulimuli i tulaga uma sa faapena ona feoai ai sui e toatolu sa tauva. Ua manino le faafitauli. Mamā le taaloga. Leai ma se isi o i latou nō latou soli se Tulafono ma aulape o le Tulafono o Faiga Palota. Leai se isi. Lea mai le manaia o le tali. Ae aisea lava? Ua manatu ai Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni sa mau, lu'i, aua ne i galo i lau fetalaiga sa mau. Aua lava ne i galo. O Tuilaepa Sailele Malielegaoi Lealailepule Rimoni, ua fafo ma le mafala. Ua fafo ma le mafala. Ua faamaonia o la soligatulafono ua le gata i le Faamasinoga Maualuga a le atunuu, ae o le Palemene a Samoa. O lona uiga, o le tuliga atu lava lea i fafo, afai e toe foi mai i se aso i totonu o le Palemene, na ona foi mai lava ae faataape loa ma le Palemene mamalu o Samoa i le Paeaiga 17, ia ma faatofa loa i ai. E le mafai, le mafai i Tulafono ma aulape o le Tulafono ona toe agavaa i laua e toe tauva i se isi faiga filifiliga a Samoa, faiga palota tele a le atunuu. O le upu tautino lena o lo o malamalama aulape o le Tulafono. Tumau lau Afioga sa mau i le mamalu o na ia te oe. Tietie pea i luga o le tata. Aua e te oso i lalo. Aua e te oso i lalo. E feai le taika. Ae tietie pea i le tua o le taika. Samoa ma lau tapuai faafogafoga, o le auga o aute ma le autū o le lauga a Papalii i le tama paua a Ailepola. First, hunt or be hunted. Tuu le puaa nifo e lalamu aa o la. O so o se tuliga Samoa e ma so o se tautai matapalapala, se tautai poto o le vao. A oo ina tutuli i lana sailiga ua lava se puaa aivao e manogi i ai se taumafataga i lea aso ma lea aso. E lava tapena lavilavi o le tuliga. E tapena foi lavilavi o le tuliga ina ia tutusa lelei lagona o lavilavi o le tuliga ma le fatu o le tagata tutuli. Ae fai mai le tala o le tusi, a, ia e pei o le aeto. E lele maualuga ona tilotilo mai lea i lona fili. Pue ma ave. Ae a Lota ma le faigamalaga o le toalua sa faapena ona ia te ia tuuinanauga o mata. O le taimi lava e tepa ai tua e Liutupua Masima. Ae o le auga o aute ma le autū o le lauga Papalii i le Tamapoua ae le Polago Samoa. Ua manino i lau tapuaiga, i lau faafofoga ma lau faalogologo, le anoanoai o mea ua fetuleni mai. E taumafai ai pea le tiapolo e lamatia, toso mai, taumafai pea i so o se auala e faatoilalo ai le faigamalo ua e filifilia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le upu tautino lea. Ae Ua manino lau tapuai faafogafoga Samoa e. Ua manino lau tapuai. I le anoanoai o galuega ua faatulai, o mea ua tagoau i ai le paia ma le mamalu o Samoa, talu ona tulai mai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Maeu, e le o se tala ole a Papalii, pe tau seluselu e Papalii tulaga e pei ona i ai le faigamalo na e totofi i Samoa ma e filifilia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E le i atoa se lua tausaga, o lele o le a uma ona tufa atu le tai miliona, o le poloketi miliona i le tausaga, 5 miliona i le tausaga, i itumalo o lo o faapea ona latou savavali pea i tulaga e pei ona faatonufolau mai e le faigamalo ua tulai mai, aemaise o le Minisita ma le Matagaluega. Tautia. Tulaga ua molimauina e oe Samoa ma mata o Papalii. A, ua le gata o le gataifale i figota o le aloalo, o i'a mai moana, ae a le gauta ala i vao ma le eleele. Na tupu i le aso lenei le uluai seleselega ia Aana numera 1. Ma eu i le tilotilo o le tapolokalaga. Faatumulia e le atunuu, faatumulia e i latou o lo o agai atu e faatau. Le afu maligi ma le afu toto o nai o tatou tagata i nuu, afioaga ma itumalo. E matautia le agalelei o le Atua o Sapaota. Ua talatala ma faamatalaina e afioga i Minisita o le Kapeneta o le ta atunuu le anoanoai o le agalelei atu lele o le amata ona masaa atu mai atunuu tetele o le lalolagi o lo o fai paaga ma Samoa. Mafua i se a? Ua matauina e atunuu tetele o le lalolagi le tulai mai o le faigamalo fou. Le latou faamuamua ia Samoa ma ona tagata. Le tulai mai o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, aemaise o le faatinoina o le naunautaiga ma le faataunuuga o le anavatau a tagata Samoa, Samoa mo ona tagata. Le atinaeina lena o le ta atunuu. A o ia taumafaiga uma Samoa e le i tupu muamua. Talu ona tulai mai Tuilaepa i le 23 tausaga, 40 tausaga o tulai mai le HRPP e taitai le ta atunuu. E le i tupu muamua. Tatou te le tuua i lalo le anoanoai o fale tetele ua tulai mai. Leaga o galuega ia sa agai i ai le faamuamua a le HRPP ma o latou taitai e oo lava ia Tuilaepa, o le fau ae o ia fale tetele. Faatu ae lea mea, faatu ae lea mea. Ae o lo o manino tulaga o mea uma nei Samoa ai. O lo o nanā i tua le anofale o lo latou manao. Mea matautia lena. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Hunt or be hunted. Savavali i luma. Ioe. A le kou taluma le tatou mea fai taimi nei. Aua tou te ano i le puaa nifo o le vao. Ae aua foi ne i galo ia te outou, o le puaa nifo o le vao, o lo o taumafai mai ia maua outou. Ae faigofie lava, o lo o i ai lavilavi o le tuliga. Tuu pea le puaa nifo e lalamu i aa o laau. Agai le savaliga i le ala ma agai pea i luma. Saili Le anoanoaʻi o mea ina ia faataunuuina ai le manaoga o tatou tagata. Faamalo le galulue, faamalo le finau. Leaga ua matau ma le totoa Samoa e ma lau tapuai faafogafoga. A, le anoanoaʻi. Le anoanoaʻi o mea ua tulai mai e fou i lau silasila, fou i lau vaai. Talofa e lo tatou. Le Samoa lea sa tatau ona i ai i le amataga. Mai le amataga se i faagasolo mai i le tele o tausaga talu ona tutoatasi le tatou. Talofa e i nai tuaa ma le tapuaiga i Pulotu Samoa e ma le faanaunautaiga. Faanaunautaiga ia sao mauli, ia maua se Samoa manuia, se Samoa filemu. Na manatu le tiapolo, a, o le filemu o Samoa, ma le tausi pea e Samoa o le va nonofo i le va tagata ma le va tapuia Samoa, na ala ai ona tuualaga. Tufoono o Samoa e valea. O Samoa e mativaelo. O taifau tulou lau faafogafoga Samoa. Tuualaga lea a le tagata faualuga ma le faamaualuga. Ae na galo ia te ia. E tilotilo mai ma pupula pea fofoga o le eleele. Na galo. A lea ua tino. A lea ua outou silafia ma ou iloa. Ua outou tagaʻi ma ou matamata i le tagata faualuga, faasili aupule, ae teva lagona ma faaupuga. Ua faasevasevaloaina. O le mafuaaga lea. O le mafuaaga lea ua saga tuualaga ai. Molitai lea mea i le faamasinoga, molitai lea mea i le faamasinoga, tuu atu lea mea i le faamasinoga. Taumafai ia i latou o lo o faapena ona i ai pea i totonu o Matagaluega o le Malo Tutoatasi o Samoa, alalaga mai i latou o lo o latou tutū faatasi ma o latou galulue tutū mai. Le suiga ula lena a le tiapolo. Ae o le upu tautino Samoa, e le manogi i lau tapuai faafogafoga. O le aso ananafi na faaumaina ai e le Matagaluega o Faamasinoga i le Faamasinoga Fanua ma Suafa, a, le auaunaga ma le tautuaga a nisi o tamalii e toatolu, i latou na totofi faasolitulafono e Tuilaepa ma le Vaega. Tofia e avea ma faamasino o le Faamasinoga o le tatou o Fanua ma Suafa. Lea ua tulai mai lana Afioga i le President fou o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o le Sui Presetene, o Presetene Lagolago, o Faamasino, tulai mai le CEO o le Matagaluega o Faamasinoga o le tatou, lea ua o latou tagatagai i tulaga uma. Leaga na faatautoina i latou, ae ua maea le aoga o le 1981, le Tulafono taua o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Talofa e i nei tamalii. Talofa e i tulaga sa o latou tauavea ona o tofiga soona fai. Tofiga sa totofi ma le faamaualuga ma le faatautee. Ua ane, e malosi lava le Tulafono. E malosi le Tulafono. Ae matau atu o le ta polokalame Samoa o lo o i ai le avanoa e toe tusi talosaga ai i latou pe afai e fia faaauau pea se auaunaga ma se latou tautuaga e ala i tofiga faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ae mo Papalii i le tapuua ae le pola. Sorry UEFA. Leaga ua ilo vea ia te outou. Ua malamalama le atunuu ia te outou. Afai o au o le Peresetene, ua le gata ua ou faapea atu, faafetai le faaaloalo, ua faamuta outou mai tofiga na tofi faasolitulafono ai outou e Tuilaepa, Fepuleai Atila ma le Vaega. Ou te le toe taliaina outou i totonu o le Matagaluega leaga o le fatu, o le fatu lea o so o se Samoa. Le Faamasinoga o Fanua ma Suafa Samoa. Pe le laini ku alaga pea Papalii i le taua o le itutino lenei o le Faamasinoga o le tatou. Leaga e faigata ou faasinomaga, o gafa o aiga. A le fesili tele i le ta polokalame Samoa. E fia, e fia ni faamasinoga a le paia ma le mamalu o le atunuu na faia i latou nei ni faaiuga, ae le o ni faamasino aloaia. E le o ni tagata na tofia i ala o le Tulafono, ae na avea tai i le Faamasinoga Fanua ma Suafa e tafafao i ai ma saili i ai le vaga o latou soifuaga, ae o atu fai faaiuga o faamasinoga o le paia ma le mamalu o Samoa. Tofia ni aiga. Talofa. I sa tuualaga ai i Tamapaua ae le Polago ina ua lugā lalo le mataupu nei mai le amataga. Pulea'i Atila Ropati, tau taofiofi mai lau taavale. Ua fai si saoasaoa tele. Le a le mea ua tupu? Na ona lavea le taavale salalau tasi. Lea ua fafo Atila o le avetaavale. Ia, tu i luga ma lana, ma lana sopo kako. Ia, kama o le MC o faapea, a sele leai mea sili o lea ou te ola. Tofa soifua. Agi. Lea ua aafia atu ma nei tamalii o le atunuu talofa e, ona o tulaga soona fai. Soli faatulafono tulaga e pei ona totofi ai latou i tofiga i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ae fai mai lava le autu o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le pala. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tuu le puanifo i le lamu waa o laau. Hunt or be hunted. Savali i luma le agaiga. Savali i luma le folauga. O lo o tapuai outou faiva e Samoa. O a faafitauli ma le anoanoai o taumafaiga a le tiapolo ma ana au i lea mea ma lea mea e taumafai ai e toso mai i tua ma toso i lalo le taumafaiga ma le savaliga, aua le ano. Tuu le puanifo e lalamu vaa o laau. Tuu. E faifai a gaui ai ai i o latou nifo, ae agai pea i luma le asaga ma le savaliga. Ae o le tapuaiga a le atunuu mo le faigamalo filifilia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tasi a le tali o mea uma. O lo o nofo tapuai ai le tapuaiga a Samoa potopoto ua le gata i fanua a o so se matavao o le lalolagi. Le Komisi o lo o latou suesuea le anoanoai o miliona ma miliona ma miliona. Forensic audit. O le tali lena o mea. O lo o talia e Samoa potopoto le atoaga o le sailiga ma le suesuega i mea ua outou silafia ma ua nofo malamalama i ai Samoa potopoto, a o lo o fesiligia ai miliona ma miliona ma miliona o tupe a Samoa. O le tali lena. O le tali lena o le agai i luma o la outou faigamalaga. Folau ma le faatuatua, ae o lo o tapuai i Samoa. Aua le tuumia. Aua le fetosoaina faapautolo le mataupu. Aua le tilotilo laumata. Aua le vaai i le sootaga ma le iu o gafa. O lo o tapuai Samoa. O le upu totino lena. O lo o tapuai Samoa. Ua fia faafofoga le atunuu. Ua fia faalologo le atunuu o fea o i ai le sailiiliga ma le suesuega. Ia, silafia e Samoa potopoto ma le tapuaiga le anoanoai o faamasinoga. Molitai ai outou e Tuilaepa ma le Vaega agai i le faamasinoga. Anoanoai faamasinoga o lo o tatou tatali ai nei. Pei ona tuualaga Papalii i le Tamapaua ae le Polaga, a, aso 13 o Mati. Aso 13 o le masina lenei. O le a manino ai le tapuai faafogafoga a Samoa i le anoanoai o mataupu. O le a aumai ai se faaiuga. A o tua atu o faaiuga a le Faamasinoga, ua manaomia e Samoa potopoto ma le tapuaiga aemaise o le tamapaua ae le polago. Fea o fai i ai le sailiiliga ma le suesuega a le Komisi na outou tofia faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, saili le amiotonu o miliona ma miliona ma miliona ma miliona. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, tuu le puanifo e lalamu aa o le laau. Agai i luma le folauga. Agai i luma la outou tuleiga o lo o tapuai i Samoa. O le ta polokalame lena Samoa e lou atunuu pele. Ou manatu ai, a, e faaiuina ai galuega fai o lenei foi vaiaso sa i lo outou soifua folau, ia aemaise foi o le ola faatauvaa o Papalii i le Tamapaua ae le Polago. Faafetai Samoa i le taliaina o le tuualaga ma le tufono i totonu o outou maota ma outou laoa. Faafetai i lau tapuaiga. Faafetai i le tuumusu. Faafetai i le paia ma le mamalu o le atunuu o lo o faapena ona tuuina mai o latou finagalo faaalia i lea polokalame ma lea polokalame a Papalii i le Tamapaua ae le Polago. Ua maua ai manatu. I le anoanoai o outou finagalo faaalia, se ua malo le tofa tatala. Malo le tofa poto i outou finagalo. Faafetai i le gagana faaaogaina. Faafetai, faafetai tele. Faafetai lou au aiga i tafa e fia o le lalolagi ma lau tapuaiga i outou aao tulai i le ta polokalame faifaipea. O se ula ua outou faaula ai Papalii ua manogi ma manaia. Faafetai, faafetai i la outou faaeaea. E le tapuaiga e i nai tuaa sinasina o le tatou atunuu ma nai matua ua le gata i le tapuaiga i fanua ae so o se tafa o le kelope o lava i totonu o Aotearoa nei. Faamanuia le Atua ia te outou nai ou tuaa ma nai ou matua. Malo le tapuai, faafetai le tatalo. Samoa i ona tulaga faalupelupeina, mai lava i ona taitai seoo lava i se aupito itiiti o le autinifu, ia i ai le manuia o le Atua o Sapaota. Le aufaigaluega totofi a le Atua, le paia i le aiga Sa Levi, a ia saga utupupuina e le Atua outou fofoga. Faatutumuina outou ato o le talalelei ma le finagalo paia o le Atua, aua lava le vaa folafola o le filemu, le finagalo paia o le Atua o Sapaota, o lo o faapena ona outou laugaina i lea pulelaa ma lea pulelaa, i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga, e oo lava i le Ekalesia Papalii i le Tamapuua ae le Polago. Faamanuia le Atua o Sapaota. Tatou o uma i le loto taeao. Ae mai le taimi nei o la outou auauna lenei. Papalii fio i vaa, tāula mo le lua le tamapaua ae le polago Samoa e tafeiloai le vaiaso fou. Soifua, mana lau tapuai faafogafoga. Mana lau faafogafoga. Alofa tele. Ua oe Samoa.